A hmasa bik ah nunnak damnak kan petu, caanṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan van tlai deuh sual i ngaihthiam kan in hal hna. Aho palh hmanh si lo, keimah aa palh kha si. A ruang cu ka um hmun te khan len sing cun ai tuk nazi pakhat le minute pahra kal si ti khan ka um diam le kan nau le kha thaizing 12 le cheu ah kan i thawh hna lai ti khan kan van i ti ruang ah khan lam kha a van zem deuh. Cu ruangah cun tuan deuh te kan van phak khawh lonak si. Lungsau tein nan rak kan hngah, nan cungah kan lawm tuk ti te kha van chim ta ka van duhmi si. Bible ca tu kan van rel hmasa colh ko hna lai i Hmunkhatnak van rel ka duhmi hi Korin cakuat pakhatnak, dal khatnak, caang 18, 23 in 25 kha a hung si lai. Korin cakuat kuat khatnak, dal khatnak caang 18nak te kan van rel lai. Vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi a tlau lio lengmangmi hna caah cun pakpalawng bia a si ko. Sihmanhsehlaw khamh lio lengmangmi hna kannih caah cun Pathian hmual a si. Caang 20 le caang thumnak kan van rel lai. Sihmanhsehlaw kannih nih cun vailamtah cung i thahmi Khrih kong kha kan chim i cu kong cu Judah mi hna caah cun tluknak lung a si i Karik mi hna caah cun hruhnak bia a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kawhmi hna caah cun Judah mi an si zongah Jentail mi an si zongah cu bia cu Khrih kha a si i Khrih cu Pathian hmual le Pathian fimnak kha a si. Hmun hnihnak hi Luke thawngṭha dal 14 caang 20 le caang sarihnak te kha si lai. Luke thawngṭha dal 14 caang 20 le caang sarihnak. A vailamtahnak kha aa put i a ka zul lomi cu a ka zultu a si kho lo. A vailamtahnak kha aa put i a ka zul lomi cu a zultu a si kho lo. Pathumnak. Efesa dal li caang hleinganak. Kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si. Kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in kan dihlak ca thlaw kan chuahpiak ko seh. Thawngṭha bia chung kan van lu hlan te ah lawmhnak bia van chim ta kan duh. Hika hin Lansing Chin Baptist Church timi hi a lian ngaingaimi a pical taktakmi Khrihfabu a si ti hi keimah le keimah hi kai ti tawnmi si. Ani kum ah Detroit Chin Baptist Church ah rianṭuan dingin ka hon a zarh hnihnak tluk ah hika hin EC meeting kan nei CBCFMI cuacun cucu ka hon ka hon hmuh voikhatnak si. Kha lio i pastor te, Khrihfa upa, mino vialte nan i ṭanrual ning, a thazaang nan chuah ning ka hmuh tikah ah vei ah CBCFMI hi hi Khrihfabu nih hin a cawisan, a tunmer, a kutrit ti khin ka thinlung a um. Ka lung a hmui taktak. Cu ka lung ai hmuih ning te cun thil a kal lengmang le nihin ni tiang hmunkhat ri kar kan hlan hna nak ah hin nu chan pa chan taktak ah nan dir ti hi keimah nih ka thinlung tein ka ti tawnmi si. Kan pale vialte nanmah thawngin a si. Cun mino vialte, kan nule vialte nanmah nih kha dirhmun a si khawh nakhnga ding cah khan Pathian nan ṭihnak, Pathian nan i bochan venak kha nan langhter bia kha si i hmailei zongah US ram Khrihfabu CBCFMI, Battle Creek, Grand Rapids le Detroit hna hi Khrihfabu pasarih hi hmunkhat te i kar kan hlan khawh deuhnak ding, Pathian rian hmunkhat te i kan i hrawmh khawh chinnak ding ah hin nanmah hi kan headquarter zong nan si bantukin thazaang tampi nan chuah rih dingmi ah hin ai hngat ko ti te kha van chim ka duh fawn mi a si. Atutan ah keimah zong nan ka dawt, nan ka siaherh i hi tluk in caan sunglawi nan ka pek ve ca kai lawm taktak. Nu le pa u le nau vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh ti te kha van chim ka duh. Cun hika hin kan pastor te Samoset le Sabawi kan nih hi fale min kan van i au deuh hna le Heli pa cun Bawiṭha pa kei hi Laura pa ka van si ve bantukin an pahnih hin kai bochan taktak hna. Keimah lawng si loin vei ah CBCUSA pastor vialte nih mu kan bochanmi hna an si, kan upatmi hna an si. Zeipoah ah hin pastor sinak ah hin khi i pumpek le zumhnak lawng zong khi si lo khin thiamhleinak tete khi herh lengmang. An pahnih hin thiamhleinak a neimi an si. A herhnak paoh a herh ning in a cawlcang kho i ai pumpe khotu an si. Hi bantuk pastor nih Khrihfabu an in dirkamhmi hna hi nanmah thluachuah lawng si lo, kan dihlak thluachuah cio a si ti te kha van chim ka duh i an cung zongah lawmhnak tampi ka nei. Zeihlan nan lawh, nan dirhmun a si ti te kha thawnghal zong an hmang. Chunglei tein mi a dirkamh i mi a kuritu an si ti te kha keimah zong nih an sin te ah hika hmun tein lawmhnak bia te kha van chim ta ka duhmi a si. Cun kei hi Khrihfabu dang zong nih te hin an ka dawt. Thawngṭha chim ah caan an ka pek tikah hin keimah lawng in umkal zia he ka thiam deuh rih lo tu he ke in hon ding ai le ve nikhat lam kal bak si le ai keih ding ka si lo. Bethel Creek ah siseh, khoika khoika hmun dang ah siseh hika hin Ruby Ruby van dir ta law amah hi kan treasurer si, mino treasurer mu, worship leader zong si fo, a fel taktak mi si i umkal a herh caan ah te khan ve ah motor in a kan umkalpi lengmang tu kha si ti te kha a cungah lawmnak bia van chim ka duh. Miriam cun van dir ta ve. Miriam zong hi a fel taktak mi kan mino upa kan i bochan mi a si. Amah hi media i kan hruaitu si lawng si lo worship zong kan hruaitu si i kan i lawm taktak. Cun a nau nu Biak Ṭha, Biak Ṭha van dir ta ve. Amah hi Biak Ṭha hi Miriam nau a si, fel taktak mi si i hmailei kan bochan ding chin lengmang mi si. Cun Bawi Thawng, Thawng Thawng van dir ta law. Bawi Thawng a si i amah hi projector lei ah computer herhmi paoh kha ṭuanvo a kan lak piaktu an si. An pali tein tutan ah hin an van ka zul kho, an ka dirkamh, thla in ka campi, thangṭhat hlasaknak zong in an van i timhlamh khawh tikah hin kan bochan ngaingai mi hna kan mino an si caah an cungah lawmhnak tampi ka nei. Anmah nih hin ka van i thawh lai ah kan hong kho lo ti ah khan cun ka hong kho hnga lo le an cungah kai lawm ti te ka van chim ka duh. Lunglawmhnak bia cu cu vial hong siseh law tutan ah hin hmunkhat te i van i ruahṭi awk i ka thinlung um ngai mi cu vailamtah put nun ti hi ka thinlung um ngai. Le cucu ka khuaruah zong har ngai. Miriam le Ruby hi kha bia duat tel nan sa lai lo maw ka van ti hna, kan sa lai an ti. Samo se the kan van i ceih, an van i tim le an sakmi hla kha vailamtah put nun bak si le ai tong kheng ngai ka ti. Pathian nih kan caah rian a ṭuan bia zong a si i tutan ah vailamtah put nun timi te hi duhsah tein hmunkhat te ah kan thazaang lak na siseh van i ruah ṭi u si ti te kha van chim ka duhmi a si. I Kan hnu July ni hra in ni 14 tiang kha kan Khrihfabu crusade kan nei ve. Zanli bak kan nei i a kan cawnpiaktu cu kan pa Reverend Dr. Za Ṭhio a si. I zanli chung bak a kan cawnpiak i kan i lawm ngaite. Khamnak thawngṭha kan chimh. Minung kan sining kong a chimh. A chim dih hnu ah an kal lai zing ah kha zei si hmanh ah bia kan ruah ta ko lai, bia kan hal ta ko lai ka ti i computer in a hmai ka ka ṭhut hnawh. Ka ṭhut hnawh i atu hnu ah hin asiloah nihin ah nangmah hmuh ning in Laimi Khrihfabu nih kan theih awk bak a si ti na ruahmi cun cawnpiak ṭhannak hi hei nei law zei kong dah na chim hnga ka ti i a timi cu zultu sinak kong hi ka chim lai a ti. Zultu sinak Khrihfami hna nih zumtu hna nih Pathian dawtnak, khamhnak kan i fiang ngaingai nain zultu sinak nun chung i van luh awk ah hin kan luh cuahmahnak ah hin tam deuh kan theih awk, kan hngalh awk thil a um len. Cucaah cun zultu sinak kong hi ka chim hnga ti kha a ti. Cu kong ka ruah tikah ka lung um ngaimi cu a si. Zumtu nun kan timi hi zultu sinak nun cu a si caah zultu sinak nun cu thil pakhat tein kan chim a si ahcun zultu sinak nun hi zeitindah nai fian ti kan i hal a si ahcun vailamtah put nun a si ti kha a si. Nan biakinn ka van hmuh tikah ka thinlung ah thil pahnih a um. Khi ka zawn khin vailamtah kan hmuh. Cun hika zawn hin vailamtah kan hmuh. Vailam hi Khrihfami hna nih kan symbol, kan hmelchunhnak a si bantukin a langhnak ah vailamtah kan tar. Sihmanhsehlaw vailamtah timi hi chunglei nun a si ti kha tuchun ah hin chim ka duh. Vailamtah timi hi zultu mi hna nunnak i kan putmi a si i cu vailamtah cu a lang in kan ser i kan chiahmi a si kha kan chunglei nun i kan langhtermi a si ti te kha van chim ka duh. Mithiang Paul nih Korin mi hna sin i cakuat a ṭial tikah hin A hramthok lei si, Korin cakuat kuat khatnak a si. Kan van rel bantukin vailamtah i Khrih a thihnak kong hi a tlau lio lengmang mi hna caah cun pakpalawng bia si ko sihmanhsehlaw khamh lio lengmang mi hna kan nih caah cun Pathian hmual a si a ti. John Piper timi pa minthang taktak nan theih kan theih cio lai. The Conference of Cross vailamtah conference timi tlangtar in conference kan tuah lai tiah Facebook ah thawng a thanhmi ka hmuh. Cuacun mi tampi nih comment an pek. An pek ciammam i cu ahcun ka rel pah luklak mi ah zeidah ka hmuh ti si ahcun Nihin ni i vailamtah kong hna van chim tuk i buaipi tuk awk thil i ruah hi a phung a si ti lo timi reaction kha tampi kan hmuh. I phundang kan chim a si ahcun nihin ni ah hin vailamtah kong tam tuk i chim hi kha lio chan lawng si loin atu kan chan zongah mi tampi nih hruh bia le molh bia a ruatmi tampi an um. A herh ti lo asiloah ngaih huam awk thil ah a ruat lomi tampi an um. Cu sining te cu nihin ni i a sining lawng si lo hlan lio tein mithiang pawl te hna nih thawngṭha bia an chim tikah mi thinlung an zoh tikah khatite khan feeling an rak nei. Jesuh Khrih cu kan caah vailam ah thi, a thihnak thawngin nunnak kan hmu tiah an aupi cuahmah mi thawngṭha kha mi tampi caah cun a tlau lio lengmang mi hna caah cun pakpalawng bia a rak si ko. Tuchun zongah hin Khrihfabu ah kan um i Khrihfabu kan si. Kanmah le kan tawk tein Pathian rian kan kalpi. Kanmah le kan si khawh tawk tein thla kan cam. Khrihfabu nih a herhmi rian chungah a phunkip in thazaang kan chuah kan ti lio ah hin na nunnak ah na thinlung ah vailamtah hi zeitindah na hmuh? Kan nau le hna nih hla an van sak bantuk khan cu vailamtah cu kan thihnak a si. Hi vailam ah hin a thi cuahmah mi, khenh chihmi vailamtah hi kan sining taktak cu a si awk cu a si i sihmanhsehlaw cu vailamtah timi cu kan kaa nih a chim vialmi a leng in kan hei hmuhmi Good Friday zan i kan hei ruah ṭhan i kan chim sawhmi a si maw? Na nunnak takah zingzan na nunnak ah nitin na nunnak ah na chungah vailamtah nun hi a um taktak maw? Cuti a um lo a si ahcun nang le kei caah nihin ni ah hlan lio bantuk khan vailamtah hi pakpalawng bia khi a si men ko hnga. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih fiang tein a chim. Khrihfa nun timi zultu nun timi hi tahfung pakhat in tahmi cu zeidah a si? A vailam kha aa put i a ka zul lomi cu ka zultu a si kho lo a ti. A vailam kha aa put i a ka zul lomi cu ka zultu a si kho lo ti kha fiang tein kan hmuh. Dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin ni ah kan vailamtah hi kan i put taktak maw? Nihin ni ah kan vailamtah nun hi kan i nunpi taktakmi a si maw ti te kha a pakhatnak ah van chim ka duh. Zultu sinak nun i kan nun i vailamtah kan put tikah hin thil pathum te a um. Cucu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih zulh bak kha a si ko. Thil dang nakin kan Bawipa Jesuh Khrih kha kan zulh, kan zoh, a hnu kan zul. Cuti kan kal tikah a pahnihnak i hong rami cu kan zulhmi Jesuh Khrih nih thlen ding kha ready kan si. Kan thleng seh. Thlen timi hi catial thiam theologian pawl nih cun Pathian kong ahcun thlen timi biafang an duh lo. Pathian ai thleng timi biafang hi an duh lo ruang cu Pathian cu tlinnak ah a tling bikmi a si cang caah cu Pathian a tling cangmi nih a tling deuhmi sinak ah khan thlen a hau ti lo ti kha an ruah ning si. Sihmanhsehlaw kannih minung cu a chambaumi, a sualpalhmi, a derthawmmi, a nonalmi kan si caah hi kan sinak in a ṭha deuhmi, a tling deuhmi, a ṭha deuhmi hmunhma khan ai thleng lengmang ding kan si. Cu a ṭha deuhmi hmunhma sining chung i kan i thlennak ding ahcun a kan thlengtu cu kan Bawipa Jesuh a si. Cu thlennak chung i kan luh khawhnak ding ahcun amah zulh a hau. Amah lam khan karhlan a hau. Cuti kan kal i kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan thlen cuahmah tikah kan ruahmi hi thil dang a si ti lo. Kan tuakmi hi thil dang a si ti lo. Kan Bawipa caah zeidah kan tuah khawhmi a um? Jesuh Khrih caah zeidah kan pekchanh khawhmi a um? Kannih Khrihfabu nan kan theih bantukin atu bantuk ah pumh caan hmanh kan nei lo. Kan i pumh caan hi zan nazi pasarih si. Cuti bak cun din lo bakin rian a ṭuanmi kan si. Hi lio caan ah hin hi tluk i ai manh lomi dirhmun lio ah hin khah Bawipa rian ṭuan u ti hi zeitindah ka chim hnga ti hi ka ruah tawnmi si. Ka ti tawnmi hna cu a zei si hmanh ah Bawipa rian ṭuan kan timi hi kan thinlung in kan sining in kan chawva in kan hei i pek pinah na hmaika i a ummi na rian na ṭuan pah hin thingthei na ah pah in na can pah in susi na leih pah cuahmah in na thinlung sining dihlak hi Bawipa sinah na pek i hi rian hi rian thiang a si Bawipa nih a ka pekmi a si timi lungput he lungthiang tein na ṭuan a si ahcun cucu Bawipa rianṭuan pakhat a si ti kha ka ti tawnmi si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin ni kan dirhmun sining cio ah Bawipa rianṭuan, Jesuh nih a kan fialmi mission rianṭuan hi zeidah a si hnga ti hi kan ruat cio ṭheo la tiah ka ruat. Pastor nih an ṭuan ko ti lungput hi nei hlah usih. Khrihfa upa nih nupa nih an ṭuan ko ti lungput hi nei hlah usih. Kanmah le kan zawn cio hin Bawipa nih a kan pekmi a kan fialmi rian hi ṭuan khawh a si cio ko. Cu rian kan ṭuannak zawn te ah cun cuti i kan sinak hmun kan phaknak hmunhma kan ṭuannak hmunhma cio in Jesuh Khrih kan zulh i amah nih thlen cuahmahmi kan sinak zawn hi zingzan kan tappi lungthung zong ah a lang ko. Kan rianṭuannak hmun zong a lang ko timi lungput hi nei hna usih ti ka duh. Cucu nihin ni ah vailamtah nun timi kan hmuh a langhnak pakhat a si. Cu vailamtah nun ni nun, vailamtah i puti nun ai dawh tuk hi mu hi puan rang tein kan van ṭial chin ah hin hiti zoh cun ai dawh tuk. Sihmanhsehlaw vailamtah hi ai dawhmi si lo, a harmi a si, a khami a si, harnak a kan petu a si. Baibal sianginn ah minthang taktak a simi Dietrich Bonhoeffer timi pa hi kum 39 a si ahhin Hitler nih a thahmi a si. Amah hi cathiam tuk a si an ti i a thih hlan ah hin ca tampi a ṭial manh. Cauk tampi a ṭial. Cu lakah cun The Cost of Discipleship timi a ṭial i zultu sinak nun timi hi a man a fak. Vailamtah nun, vailamtah lamzulh hi a man a fak ti kha a chim. Cu ahcun hitin a ṭialmi a um. Pathian vel hi a man a fak ko. Zeicahtiah cu Pathian vel vailamtah in a langmi Pathian vel nih cun kan minung sinak ah khan thi a kan fial a ti. Nangmah, keimah, keimah duhning theng a si lo ahcun, keimah a su hi an, ve an cohlan lo si ahcun, ka bia an ka ngaihpiak lo ahcun timi keimah sinak nun ah khan duhsah tein thi a kan fial i Jesuh nih a kan pekmi nunthar chung tu ah nung dingin a kan fial a ti. Hi nun hi amah Jesuh Khrih he nung dingin vailamtah nun nih cun a kan fial a ti. Vel hi a man fak, zeicahtiah Jesuh Khrih kha zulh a kan fial. Pathian vel kan tingco kan timi, khamh kan si cang kan timi, nihin ni ah Jesuh Khrih thisen thawngin kei cu thianter ka si cang, ka sining hi vailam ah ta a si cang, thisen man ka si cang, thisen ṭawl ka si cang kan ti tikah hin cu vel cu a man a fakmi si i cu vel nih cun kan ca i a thimi Jesuh Khrih kha zulh kha a kan fial ko a ti. Vel hi a man a fak, zeicahtiah Jesuh Khrih ca i thih a kan fial fawn. Kan minung sinak ah khan thih ceomo, thih ceomo, thih ceomo kan minung sinak thih a kan fial. Hi vel hi a man a fak, zeicahtiah cu vel nih cun Jesuh Khrih sining kha a kan hngalhter. Jesuh Khrih sining kha kan nunnak ah hin a langhter. I a ti ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun cu vel cu a man a fahnak a ruang cu cu vel Pathian vel vailamtah i a langmi Pathian vel nih cun Pathian sinak lei ah khan tam deuh in kal a kan fial. Kanmah sinak tu ah khan tlawm deuh in kal a kan fial, pil a kan fial ti kha hika hin kan hmuh. Cucaah nihin ni kan nunnak ah dawtmi nu le pa u le nau hna, atutan ah vailamtah nun kan timi hi zingzan i pumpak in na nun kan nunnak ah Pathian he bia kan i ruahnak, kan thlarau nun lamtluan ah kanmah minung sinak kha thih a kan fial i kanmah minung sinak kha thlak a kan timi, kanmah minung sinak kha ṭhumh a kan fial i Jesuh Khrih tu kha kan nunnak ah hmunhma pek ziahmah i duhsah tein amah Jesuh Khrih nih a pen dingmi si khi vailamtah nih fial kan si. Cu nun cu mi tampi nih a hlawk lo tuk an ti. Cu nun cu mi tampi nih an uar lomi nun, mi tampi nih an i thim lomi nun, mi tampi nih an duh lomi nun a si caah mithiang Paul nih a chim bantukin an chan lio ah vailamtah ah Khrih a thi a tho ṭhan, cu a thihnak le thawhṭhannak tawng cun khamh kan si timi thawngṭha kha an aupi tikah khan mi tampi nih an rak zumh khawh lonak hruh bia i an rak relnak a si. Nihin ni ah kan nunnak ah cu kong cu kan chim ṭhan tikah nangmah le keimah pumpak nun ah a simi si ko. Zumtu si nun kan timi hi nihin ni ah Khrihfabu ah Pathian rian caah tiin hmunhma kan lak i kanmah le zawn cio ah rian kan i khinh i innchungkhar ah siseh Khrihfabu ca siseh thlarau lei ah nutling patling sinak ṭuanvo kan la kan dirpi kan ti tikah hin vawlei mit cun thlacawn i voi tam tuk chuah hna hi a har tuk men lai. Meeting tuah hna hi a caan a pam tuk. Ah, ve ka caan pam tuk. Khrihfa upa cu ka ṭuan ti lai lo. Ka sung tuk, ka business he keih lo. Ti zong kan ruah caan um men lai. Nu upa hna, ai nu upa ṭuan cu um ko seh. Thlacam caan a tam tuk. Ningani thlacam he kei cu ka rian he keih lo. Ti kan ruah caan zong um men lai. Vawlei mit in ruah a si ahcun vailamtah nih a kan fialmi vailamtah nun in nun cu a sungmi lawng te a si. Sihmanhsehlaw cu nun timi hlei in Pathian nih kan caah a kan fialmi lamdang a um lo timi te hi atu ah hin van chim ka duh. Billy Graham hi vawleicung ah minthang bik minthang bik evangelist a si bantukin February 21 2018 ah a thi i a donghnak i bia a chimmi kha voi ah video in zeimawzat te a um. Cucu ka ngai i a chimmi cu remind a ka tuah ṭhanmi cu dah si ti si ahcun Khrihfa nun kan timi, zumtu nun kan timi, pa sin phaknak lam kan timi hi vailamtah dah ti lo cun lamdang a um lo a ti. Vailamtah dah ti lo cun lamdang a um lo a ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna, tuchun kan nunnak ah hin cu vailamtah nun ahcun zeitluk in dah kar na hlan i zeitluk in dah na pum nai pek, zeitluk in dah hmunhma na lak ti hi sawm kan duh hna, ruah kan duh hna. 2020 May thla lio ah khan si i kan sianginn ah hin graduation a si. Cu lio cu pandemic si kaw hiti bantukin i pumh awk rak ṭha lo. Graduation tuah awk rak ṭha lo. Cu lio ahcun kan nih pawl hi live in kan rak zoh i kan hawipa Nigeria pa hi vailam an putter. Degree uniform he bak khan vailam tah zong cu tu kha lian ngai i falong pahnih tluk dengmang cu si. A van i thawh i ai thawh ning te cun video cu an van zei i kan um hmun te cun kan van zoh i amah zong cu paṭhawng bak cu si ve. Asinain a van put ceomo i chiah an fialnak hmun ah vailamtah cu a chiah. I kan hei zoh tikah khin a neh ngaingai ti khi kan hmuh. A neh ngaingai ti khi kan hmuh. Cu nih a ka chimhmi cu zeidah a si ti si ahcun Khrihfami hna vailamtah nun kong kan chim i vailam put kong kan chim tikah hin a fawimi cu a si hrimhrim lo. A kan neh ve a hau. Kan minung sinak hi a hlanh bak a hau. Kan minung sinak hi a ṭawl ve a hau. Cucu ka thinlung ah um ngaingaimi a si. Caṭialtu pakhat minthang a si. Kusuki Kuyama ti si i amah hi Japan theologian a si. Ca tampi a ṭial ve. Biaṭheh kan rak kai lio ah hin a caṭial cu an chim tuk i cauk pan te khi si i hitia te khi si i ma cu a cauk te cu library ah ka rak hlan ve. Cu a cauk a min ah cun No Handle on the Cross ti si. Vailamtah timi nih hin tlaihnak a nei lo. Vailamtah timi cu a tlaihnak a putnak um lo ee ti. Cu vailamtah cu liang bak i phurh a haumi si ti kha langhter duhmi si. I cu zawn ah cun vailamtah kha zei he dah a tahchunh a pehtlaihter ti si ahcun chun cadur he pehtlaihter a tahchunh. Ṭhamino kan ti i chun cakennak khi a put a nuam tuk ti anih cu put nuam tuk zeicahtiah a chungah khan bu a um, meh thawthaw a um, sa a um, kan ei dingmi si fawn cu mu. Kan van rep kan van rem i kan van chiah i kan van put hi chuncaw hi ka ei te lai, ka ei tikah a thaw te lai ti kha kan hngalh caah khan a put a nuam tuk a ti. Sihmanhsehlaw vailamtah a timi cu chuncadur bantukin tlaihnak a neih lo pinah na put tikah cu vailamtah cu na thihnak a si a ti. Na thihnak a si a ti. Chim duhmi cu vailamtah put kan timi hi kanmah kha kanmah kha condemn a kan tuahtu, kanmah kha kanmah zawn lawng kan i ruahnak kha a kan engtu makha sinak te kha si. Tuchun ni ah kan ram a har caah a hlei in Kawlram mi kan sining a har tuk caah kan vailam hi a rit ko lai. CBC USA hruainak zong in siseh, a phunkip Khrihfabu hna pumpak cio in thawhvo i peknak a si zongah, a khua cio a sinak zongah, a phunkip in ram caah, miharsa caah ṭuanvo kan i khinhmi hi a har ngaingai ko lai. Nifatin kan nunnak ah hin vailamtah put timi ah hin cu zong cu kan putnak lam pakhat a si tiin ka ruah. Cucaah Khrihfabu caah, Pathian ram caah, ram caah a phunkip in na ti khawh tawk in na chawva, na thinlung, na nunnak in heh ti thazaang kan chuahmi hi nihin ni ah kan vailam put a si timi te hi hngal ko hna usih ti hi sawm kan duh hna. Cu kan vailam cu fawiza tuk in kan pu sual maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih a thihnak a simi kan ca i raithawinak a tuahnak hmunhma a simi vailamtah hi fawi tuk in kan chim sual maw, kan pu sual maw ti hi ka ruat. Kan pa Reverend Dr. Zabik kha a nun lio ah ca pakhat rak ṭialmi um. Nihin ni ah Laimi Khrihfa mi tampi cu vailamtah hi a put i tim lo in a cit in i cit kan i tim a ti. Vailamtah a put i put si loin a cit in cit ai timmi kan si a ti. Dawtmi nu le pa u le nau vialte hna, kan nunnak ah hin kan nunnak ah Khrihfa si timi hi definition pakhat tein pe ko sih law cucu thil dang nakin vailamtah put hi a si ko ti hi kan dirhmun si ko seh. AD 325 lio ah hin Nicaea khua ah hin meeting an rak tuah. Cuahcun Khrihfa hruaitu hna an rak i tong hna i Khrihfabu hi zeidah a si timi kha ceihmainak an rak tuah. Cuahcun an ceihmaimi cu zeidah a si ti cun the church is one. Khrihfabu kan timi hi pakhat kan si. Zumtu Jesuh Khrih ah pumkhat kan si i the church is one. Holy cu Khrihfabu cu a thiangmi a si. A thiang. Cu a thiannak cu kanmah thiannak ruangah si loin Pathian thiannak ruangah cu Khrihfabu cu a thiang. Cun a pathumnak cu Catholic. Cu Khrihfabu cu khoika poah a um khomi mi tampi an i tlumnak nu pa mirum sifak bawi bawi lo mi vialte kan i tlumnak holh phun kip a hmangmi kan i tlumnak Khrihfabu a si awk a si. Hmunkhat lawng ah si lo hmunkip a um khomi a si Catholic a si awk a si an rak ti. A palinak Apostolic. Cu Khrihfabu cu lamkaltu zumhning le lamkaltu nunning in a kalmi a si an rak ti. Cucu AD 325 ah an rak fehtermi bia si i nihin ni kan nunnak zong ah hin cu bia cu a hmaan ko tiin ka ruat. Lamkaltu hna zumhnak kan timi hi thil dang a si lo, vailamtah bak hi a si. Vailamtah. Lamkaltu vialte hna mithiang pawl thawk in an dihlak in an aupimi thil hi vailamtah a si i cu vailamtah cu an put bak i cu vailam ruangah cun an thi bak. Cu sining te cu Khrihfabu cu lamkaltu hna zumhning le nunning le pumpekning in a kal lai timi cu zei bantuk caan kan phak hmanh ah i thleng hlah seh. Kha sining kha hlan lio ta tuk a si cang caah atu cu 21st century ah kan um cang caah deih a uh cang ai tlak ti lo ti um hlah seh. Zeitik caan kan phak hmanh ah Khrihfabu timi cu lamkaltu hna, Peter te hna, Paul te hna nih an rak zumhmi Jesuh Khrih cu vailam na thi, cu vailam tah cu nihin ni ah kan pu ve lai timi lungput kha zei bantuk caan kan phak hnak paoh ah Khrihfabu kan lungput siseh ti kha annih nih cun an zumh ning a rak si. Nihin ni ah kan nunnak ah vailamtah i kan thih cangnak hi kan ruah lo a si i Khrihfabu hi kanmah seremnak in kanmah uarning le kanmah duhning in kan kalpi i kanmah serem le kanmah duhning in Pathian rian kan ṭuan a si ahcun Bawipa ai lawm lai lo. Cucu Pathian nih a kan fial chan zong a si lem lo. Samoset hi kan hnu deuh ah kan si i tuan tein kha satawk a ka ti ṭhek me se van ka kuat. September ni 29 te khi a lawng le van ti cu mu zeitluk na van ka share mu. Khi te khi a lawng le zei hlen na lawh hnga caan a thiah kan van in duh le ti le a kai lawm tuk kai manh tuk te kai manh tuk te ka van i tim lai ka ti. I a si ahcun nan tlangtar hun ka chim ka ti i kannih cu tlangtar hi kan thleng tuk bal lo a hramthok tlangtar te kha kan i ring ko le nihin ni tiang a ti a si tak e ka van ti le Efesa dal li caang 15 nak te kha si a van ti e siseh ka ti nain ka van ruat deuh le ka uar chin lengmang. Kannih cu dawtnak thinlung in biatak kha kan chim deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si ti kha si. Ah, hi ah hin a tling ko lo maw ka ti. A tling ko lo maw? A ṭhat tuk caah pei a hramthawk in ni tiang an thlen ve sian lonak hi si lai ti zong ka ruat ngaingai. Lung a hmui taktak, lung a hmui taktak. Efesa hi phundang te si i Jesuh Khrih pumkhat kan sinak, Khrih cu kan lu a sinak, cu chungah cun Thiang Thlarau thawngin hmunkhat te i a ṭhangṭinak kan si kha hmanthlak kha fiang tein a kan ruahmi a si. I hi zawn ah thil pakhat te a ummi cu zeidah a si ti si ahcun Khrihfabu sinak ah hin a ti Kan lu a simi Khrih lei ah a lamkip i ṭhan timi hi Jesuh Khrih ah khin dependent, depend kan vai i hngatchan khi a si ti khi a si. Kan ṭhang ngai ko, kan lian ngai ko, kan ṭhawng ngai ko ti lio ah Kanmah kha kanmah duhning le kanmah uarning i ṭhan kha rak um kho ve. Nihin ni ah ṭhan timi le nihin ni ah ṭhancho timi hi thil zong kha tampi chim awk a um. Mission rian tampi nan ṭuan, ramca tampi nan pe, an tuahmi an nehnang tampi a tla. Cucu ṭhannak a si. Sihmanhsehlaw cu vialte ahcun kanmah ṭhan lawngin si loin kan ṭhan ning kan hram kha Jesuh Khrih a hram a bunh maw ti te kha hi zawn ah kan ruah chih awk a si ti kha ka thinlung ah a um ngaingai. Cu lam i kan kalnak ah cun dawtmi nu le pa u le nau hna, ṭhan ning hmaan, ṭhan ning dik, kan lu a simi Khrih i ṭhan kan timi cu lamdang um hlei lo vailamtah nun a si ti te khan ṭhan ka duh. Vailamtah hi sullam pahnih a nei zungzal lai. Vailamtah cu nang le kei kan caah Jesuh Khrih a thihnak, kan caah thihnak a tuar i kan caah nganfahnak vialte a in i a thisen a thletnak hmun a si. Cu thawng cun kan sualnak ngaihthiam kan sinak Pathian vel kan hmuhnak a si. Cucu kan starting point kan i thawknak a si. Asinain, asinain cu vailamtah lila cu put le kalpi fial kan si. Cu vailamtah cu put le kalpi le i nunpi i fial kan si tikah hin Pathian kha hmunhma pe deuh tinak ka si ko. Pathian kha na thinlung in na bawi le na bawipa i chiah taktak ti kha si ko. Nangmah zawn nai ruahnak, keimah zawn lawng kai ruahnak, keimah ṭhatnak lawng kai hmuhnak, nangmah ṭhatnak lawng nai hmuhnak, Pathian ṭhatnak na hmuh khawh lonak, midang ṭhatnak na hmuh khawh lonak, na thinlung ka thinlung i Pathian ṭhatnak le Pathian vel kan hmuh khawh lonak lungpi kha siningpi kha vailamtah nun nih cun lakter, vailamtah kha lungput kha thihter. Na nunnak hi Bawipa caah siter ti khi a si ko. Cu lam ahcun, cu sining zawn ahcun kanmah kha si ti loin Jesuh Khrih kha a hung si cang. Khrihfa hlabu 325 hi ka uar ngaingai tawn i hi tete hin ve ka van i chiah ta le ka van rel ta lai. Vancung khua vailamtah lam in kal a herh. Hi hlei lamdang a um lo. A ceumi khua kha ka phan bal lai lo. Vailamtah lam zulh lo ahcun. A nolhnak ah vailamtah vanlam a si, vailamtah vanlam a si, keimah zulh awkah lunglawmhnak a si, vailamtah vanlam a si. Cu a harmi lam, hling le so na khatmi lam, keimah zulh awkah lunglawmhnak a si a timi hi sunglawi tuk lo maw? Lamkaltu hna nih thawngṭha bia an kalpi khawh i thawngṭha bia an chim khawhnak cu an thinlung ah lawmhnak, an thinlung ah ṭhawnnak a umnak te kha si. Thithehmi lam kha keimah kal awk a herh, khamhtu a kal cangnak lam, a cung sannak bik kha ka kal ahcun Pathian he ka thlarau a um, a ti. I cu lam vailamtah lam vailamtah nun timi te hi nihin ni ah kan nunnak ah hin a chia bakmi kan si i kan i thawknak a si bantukin kan lamthluan zong hi vailamtah lam a si kan ti ahcun kan lu a simi Khrih lei i kan ṭhan ning zong hi a dik ko lai. Kan lu a simi Khrih lei i kan ṭhan ning zong hi a ngan a dammi, a lam a tluangmi a si ko lai. Cu vailamtah nun timi cu nihin ni ah Pathian ram caah siseh, kan ram le kan miphun ca zong ah siseh, pumpak in kan i zohkhenhnak zong ah siseh, kan tahfung kan tlaihtleng hi vailamtah nun si ko seh. Cu vailamtah nun timi tu cu kanmah kha retheih a kan fialtu, kanmah kha tang i a kan thlatu, Kanmah kha sual a kan phawtu a si. Sihmanhsehlaw cu lam cu kutkabi lam, lamhar hling i a kalmi lam a si nain kan caah nunnak lam a si ti te kha van chim ka duh. Tuanbia pakhat an chimmi a um. London khua ah khin ngakchia pakhat a tlau an ti. Lawinak a thei ti lo. Palik nih an van hmuh, an char. Khoika dah na umnak a si? Khoika dah lawi na duh? An ti. Khoika ka umnak kai thei bak lo. Ka fianmi tu pakhat a um. London khualaipi i cross vailamtah pi la khi nan ka phak pi si ahcun khi pawng te ah khin kan inn a si. Vailamtah kha Kha hmun i nan ka phakpi a si ahcun keimah tein kan inn cu ka lawi kho ko lai tiah a ti hna ti kha kan hmuh. Dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin ni kan nunnak ah vailamtah kong hi a ruatmi si bak hna usih. Vailamtah i Khrih a thihnak kong hi kan thinlung ah ai buaipimi si bak hna usih. Khrih a teminnak hi kan caah a si bantukin philh hrimhrim hna hlah usih. Zeicahtiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin amah kan zulhnak lamtluan ah hin a vailamtah kha put i a vailamtah he zulh fialmi kan si. Kan Bawipa temtuarnak vailamtah hi ai zoh in cu vailamtah cu keimah nih ka phurh ve hrimhrim awk a si, ka innchungkhar ah ka phurh awk a si. Kan nu he kan i pehtlaihnak ah vailamtah hi ka phurh a hau. Kan pa he kan i pehtlaihnak ah vailamtah kan putter hau. Nu le va, nu le fa, innchungkhar ah hi vailam hi ka phurh awk a si. Cu vailam nih cun keimah tu kha tangah ka ṭhum ko seh. Cu vailam nih cun keimah tu kha tangah ka thla ko seh. Sihmanhsehlaw cu vailamtah nun cu lam hmaan a si, lam dik a si, lam thianghlim a si, nunnak a phakpitu lam a si ti te hi kan thinlung i kan i chiah a si ahcun kan nunnak hi ai chiah taktakmi kan si ahcun kan nun har hmanh seh, kan tha di hmanh seh, Khrihfabu rian a tam tuk ti ko hmanh usih, pastor rian a har tuk ti ko hmanh usih, nubu si i nubu rian he a har tuk ti ko hmanh usih. Cu vailamtah nun nih cun a kan mong lai i a donghnak ah cun cu nun cu nunnak lam ah a kan phakpitu a si ko lai. Tuzan lei caan ah duhfak ngai in thawngṭha bia kan i ruahmi kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.